Pamiarsa, puncak Rare Angon International Kite Festival warsa 2026 ring Pantai Mertasari Sanur, Denpasar, tanggal 26 Juli, mamargi meriah antuk acara final lomba layang-layang tradisional Bali. Panyiuan krama miwah wisatawan ngosekin wewidangan pesisi Sanur antuk ngaksiang layang-layang sane ngumbara ring langit pesisi Mertasari. Festival sane mamargi daweg 23 Juli inucap, dados silih tunggil panaut wisata budaya Bali. Ring galah panguntatnyane, para pamilet nyuguhang final layang-layang tradisional Bali kategori bebean, janggan, miwah pecukan, sane kakeberang antuk magantian ring langit Pante Mertasari. Tios dados hiburan majeng kramane, festival inucap taler kamiletin pamilet saking 23 negara, sakadi Australia, Thailand, Filipina, India, kantos Jerman. Wenten 105 layang-layang internasional antuk makudang-kudang wentuk kreatif, sakadi stroberi, katak, wayang, kantos Ganesha, sane meriahang festival. Raris ring kategori tradisional Bali, kamiletin panyiuan layang-layang. Ketua Persatuan Layang-Layang Indonesia utawi Pelangi Kota Denpasar, I Wayan Mariana Wandira, nureksain gegiras krama, nyinahang tradisi malayangan kantun kadautin samian baga kramane. Manut dane, festival puniki nenten wantah ngemit tetamian budaya Bali, nanging taler nyokong panglimbakang ekonomi kramane, ngawit saking pangrajin tiing, dagang kain, kantos sane ngadol piranti layang-layang. Apa yang menjadi hiburan masyarakat seperti ini benar-benar bisa menjadi sebagai suatu bentuk inspirasi atau aspirasi bagi Dinas Pariwisata, nantinya bisa sebagai suatu bentuk destinasi pariwisata. Nah, tentu di dalam hal ini dinas terkait atau pemerintah dalam hal ini harus bisa mengagendakan event ini secara internasional ya, secara sudah diagendakan. Karena event layang-layang ini tidak hari ini saja, mulai dari akhir Mei sampai Oktober nanti. Mariana taler ngaptiang, pemerintah sida setata ngemit wewidangan Pante Mertasari pinaka genah sajeroning nglaksanayang festival layang-layang, mawinan genah irika madue angin sane becik anggen malayangan. Dane nureksain, parikrama inucap dados selah tur galah sane becik majeng yowana sajeroning nglimbakang kreasi saha prakanti. Rare Angon International Kite Festival mawali nugesang layang-layang tradisional Bali nenten wantah jantra, nanging panceciran budaya sane sida ngedautin wisatawan saha nyokong ekonomi kreatif kramane. Winata miwah Angkat Wirawan, Bali TV.